Gracias. Pasa. Ah, claro. ¡Vamos! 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 Bien, bien, bien. Dale. 1-0. Vamos! Sí, 2 contra 1, dale. Bien, Mateo, bien. Hey! Lucas, Lucas. Uno de los mejores de Cayu, ya. ¿Eh? Uno de los mejores. Yo no hacía así, ¿no? Agárralo, Yo ayer me levanté. Saque. Tranquilo con él. Cara, haz lo tuyo. Ey, atento, se fue equivocado, dale. Están amigos. Thank. Thank you. Dale. Go, go, go. No creas. Vamos! Va a tardar. No está güey. Baja, bro. Sí, está ruido. Sí, está ruido. Vamos. No voy a cocinar a nadie, sin problema. Vamos a ver, vamos a ver. Ven ahí, ven ahí. Ya pe, ya ganamos, ya pe, ya estoy la cueca, cabeza ahí. Pero ya ojalá, man. ¿Será que se está tratando? ¿Eh? Oye, ya hoy no. Gana igual, ¡Dale, Mateo! Dale más,